Wide chiusara aliu pawan di tadbam saisuijiu, chiujiu pawan di wangtang mi saisuijiu thainai gu program aliu Liangmai Foundation niu kaden khaijiu bambo se sura kamkhai. Chiu mathiuna di program ga ngao bam talakge, aliu gu topic, thainai gu topic haise financial literacy chiujiu khai bamme. Chiujiu haibo rangkang gu lam, rangkang thin rabo, chiumaksai rangkang khun rabo, chiumaksai katam tambo gu pageng bambo lamga aliu singna maidung, aliu Liangmaidung, bank ga changam kam maidungniu pageng bambo information haise pikhai sune chiujiu malumme. Chiujiu wangkhai bammai mathiu tudi, chunwibo judao khai-e. Chiusai speaker maidung di wangkhai tangjiu bamde, mathiu natu chunwibo gu judao khai-e. Chiusai thainai gu program haise aliudung, speakers chalad dinkhai ramai khangsum bamme. Chiu hai maidungse, paliu zan din sara, Dinimang Daimai, pa haise Canara Bank ga manager thiujiu bamme, pagu posting tu hai Aizawl ga, Mizoram ga bambo-e. Chiu, pa haise paniu khat, chalad dinkhai ramai khat. Khatlanbo suna Kendi Pamai se pa SBI ga padi manager thiujiu bamme, Borkhona, Tura, Meghalaya ga pagu posting tu hai tajiu bamme, siga, ten bamme, Tura ga. Chiusai sumbo gena, Daina, pa haise Bank of Baroda ga manager thiujiu bamme. Pagu posting na tu hai Gangtok ga, Sikkim ga bamme. Chiu hai maidung khangsum haise chiujiu thainai gu, aliu gu chalad dinkhai maidung-e. Chiu hai maidung hai khangsum haise manager de, bank manager de. Chiujiu paliu gu kakibo aliu Liangmaidung, paliu bank ga changam kam di kengjiu bamme, paliu di paliu gu group, bankers maidung gu group di bam thai. Chiu paliu di pageng bam bambo haise chiujiu, discussion, discuss kam, chiu di chiu bam thai, sikumbo lam di paliudung pageng bam sara poina dintao jat khai di sui-e. Chiujiu, dintao khaibo-e. Chiujiu thainai aliu gu talk takum rabo haisina, kadai haise de chiulo chiusara hai maidung khangsum haise, leng pawan pikhai mi sune tuhai wathing makboga. Chiu wi maidung khangsum suna, bankers maidung suna, speakers maidung na pawan thinlujiu, paliu speaker khangkhat gasu minute 20 kumbo pawan thinkhai lujiu, siga pageng bambo se aliu leng dinkhai sune. Chiu wi maidung khangsum dinloi de, dinloi mi gasu aliu, discussion wan, chiumaksai question maniu khaibo wan, interaction wan haise bamne. Haibo speakers khangsum dinloi mi gasu aliu interaction wan se bamne. Chiujiu aliudung tuhai dinbambo speakers maidung na chalad dinbambo wan ga aliu mathiuna, public maidung ra aliu gu mic haise mute ga khai khe, disturb kam du khe, question bam sara, kanamboga, loi wangboga maniu raleng, maning khai bamlo. Maksara chat box ga type thiu khai sui-e. Chat box ga khai sara aliudung, dinrabo dinloi lujiu discussion wan gase, khoi palujiu aliudung discussion kam sui-e sese, se dintao khaibo-e. Chiujiu aliu tuhai wa din, sanlan makjiu aliudung gu speakers maidung pawan pikhai mine, saoniu din rai ralo, saoniu, din kanam ralo, sira paliu gu sequence paliuniu arrange thiukhaibo bam sune, chiujiu malumme, chiujiu haibo wan haise. Aliu kamdung bank ga changam kamjiu bam maidung, khatdi thainai speaker thiura, thiukhai ramdung, khuga pawan haise pikhai de. Chiu i lu rai mine. Chiu wi bamme cha? Wi bamme, wi bamme. Okay, thank you, Liangmai Foundation. Haibo gu initiative lojiu aliu Liangmaidung bank ga kam bamdung. Aigu society leng de, poina impart thiukhai kangamba thiukhai raleng, kumbo opportunity pikhai thank you e. Chiu aliu hangsum thainai ra, chara chamdin ne, on small, small topics we have divided. Chiu chara chamdin sune chiu interaction wan gara aliu hangsum ran makjiu Liangmai dung bank ga kakam dung, kakeng dung di answer pikhai ra chiu raijiu dinkhai ye. Aliu Liang aliu gu Liangmai Bankers Group chiu WhatsApp group inda 2020 ga haokhai bamme, tuhoi aliu 20 plus ra bamme. And we're still collecting data. Chiu tuhoi 20 plus. Chiu tukum khangsai, aliu Liangmai dungdi bank ga ngulan ngulan sune chiu maning-e. Tukum chang chiu number khang bamne jiu malumme. Okay, aliu tuhoi we have divided, aliu part sum ga divide kamkhai bamme, ira general banking, just banking knowledge, basic banking knowledge pikhaine. And then followed by Candy, wi advances lam pa dinkhaine, and then Dinimang niu government schemes dung or agri, MSME, entrepreneurship sikumbo gu schemes dung pana dinkhaine. Chiu tuhoi karai ga thiujiu bank, aliu mathiu si bamme banks. Chiu bank chiusai idea is always money. Bank chiusai chiu rangkang chiu aliu mathiu si bamme chiu bank basic function of a bank. Kakambo ra, wi rangkang kabam maidung khuga na deposit khoilujiu rangkang need kathiu maleng aliu lending kamkhai lanbo, that is the sina basic ke banking gu. Chiu aliu tuhoi aliu gu society ga aliu Liangmai, excluding bank ga kazao ra zao mine, chiudi zao kamamdung ra aliu Liangmai society ronna makge, Naga society, wi aliu lack thiu chang thiu-e in terms of financial literacy. Chiu sina thainai aliu pawan haibo gu ga point share thiukhaine chiu kambambo-e. And I'm gonna start with deposit savings lam i point dinkhaine. Chiu to the Candy will take over. Chiu savings. Why save? I screen share thiukhaine no. Just give me 1 minute. Kunu kadin kumjiu basic function of a bank, accept deposits and lending, loans pipadbo. Chiu I'm gonna, i saving nai investment lam point idea pikhaine. Karaiga types aliu dende chiu saving kamsui. Haira dungra chiu basic, basic dung-e savings account, recurring deposit, fixed deposit, PPF, hai girl child under 10 hai Sukanya Samriddhi account chiujiu hai PPF, SSA and SCSS chiu si, si government sponsored scheme dung-e. Sise any PSU ga li di sui-e. Any nationalized bank tuhoira government, wi nationalized bank dung merge thiulu sai 12 nationalized banks bamme, and then private banks dung di kengga bamme. Chiudi ai lung kasa malengra dinkhe chiusai nationalized banks niu pageng bam chang bamme. Deganlo chiusai private banks have aigu minimum balance gu level si private banks ga kubi-e. Chiu nationalized banks gara se rural area ai khulam kumsaira minimum balance si 1000, urban ga saise 2000, si bank bank saisui point vary thiune chiudi rough idea chiu pikhaijiu-e. Savings account, then recurring deposit chiusaira ai rangkang one time ga lump sum hasai chahiu chiu ga ainiu ai khulam marup gu mathing kumjiu, like monthly rangkang kai mangu ma sangkhat ma, chiu save thiubo gu haidi bamme. Chiu rangkang kakeng bam saira lump sum khailu sai fixed deposits. Sidi bamme, and then this ye hai sumga point emphasize thiukhai ni-e, PPF is ai papui papu maidung ai namaidung leng long term saving. Hai PPF si, this is also government sponsored scheme. PPF si 15 years maturity ye. Chiudi in a year, say minimum 1000 khai misai sui-e. So what we can do is, npui manadung or npu manadung namaidung bamsai we can tuhoi gan account lekhai lajiu chahiu machang. Aigu account ganiu link thiukhaijiu, say 100 han tukum ga, chahiu ga kaikhat, kaikhat chiu deduct thiu bamsai chakum ga at least 1200 mine. So every March ga haise interest pine government di. Chiu siniu, I want to encourage papui papu maidung, PPF chiusaira pui mana, pu manadung leng any age tuhoi ganiu chiu saving kam mai maki khao mara, manang kum siak chiu khat loi misai they start saving. Saving ronna makjiu insurance dungdi chiu kam mi kam mi-e, chiudi aigu society ra lack thiu saisui, chiu aliudi rik makhaga chiu namaidung leng chiu save thiu mikhe. Hai SSA chiusaira girl child under 10, haidi government sponsored scheme e, pui manadung tukum 10 hangga kabam maidung. Haise pa takum 18 katang aliu invest thiune every minimum takum ga 250 ron invest thiudi sui-e, or maximum 1.5 lakhs, lakh 1 paphan deposit thiukhai di sui-e. Chiudi kanu PPF kumjiu hai SSA ga di aliu chiu machang 100, 100 aigu account ganiu pi chiu tad bambo sui-e. Siniu encourage thiukhai ni PPF nai SSA ainamdung leng tuhoi gana na tinggasu se 3 months, 1 year bam tadi chiu lekhai lajiu aliu poi poina save kathiubo habit si kam hao mi khe chiu dinkhai ni-e. SCSS chiusai haisira senior citizens leng mine, haidi government sponsored scheme ye. And then coming to investment part, aliu gu society ra saving also we lag so much behind. The investment part ra very, very behind. Aliu bank ga kam sang di kam makge haira. Chiudi tuhoi investment part se mutual funds, it can be lump sum, aiku kunu saving gu part kumna lump sum bamsai one go me we can invest or monthly, rangkang sangkhat sangkhat, say example, sangkhat sangkhat thiujiu sichiudi save thiu-e, haiga si returns keng-e, risk di bamme, chiudi returns keng-e investment, wi mutual funds kumdung si. Savings, they're safe, secure thiu-e, chiudi returns ra hailam in mutual funds gu lam kum returns ra wang lakge. Chiu siniu aliu tuhoi papui pu maidung, aliu kating rating, wakha mi tadi papui papu maidung ra hai namdung leng aliu haibo gu account dung si kam khe. And degan aliu si at least one bank ga account ra bam khe mai hina, because nthai ting ra se any government scheme, any government scheme subsidy, say scholarship, pension, sikumdung hina si account ga direct route thiu-e. Nda kumjiu middleman bamjiu, sikum gu tadta mine siniu account khat khat ra any nationalized bank ga, aikhu kana kana bam ga, whatever bank, bank kana kana ga account khat khat at least sira bam khe. Plus aliu nthai ting ra entrepreneurship, government is encouraging so much entrepreneurship, aigu business hao raleng, sikum hao raleng tade account bamra si pageng bam chang bamme aliu. Degan lo chiusai, mai katak ra bank ga loan leng wanglo chiusai first thing we do is nagu aga account bam ma or say any other bank statement phuikhai ni-e. Sichiujiu aliu first thing we ask is si-e, siniu account bamra si pageng bam chang bamme chiu plus aliu kanu kadin kumjiu aliu Liangkhon ga dinsai makhonbo chiu ma saving tu se pasai leng makhon khaibo, paisa save thiu khaibo. Si account hasa aliu sidi kamdao lakge. Kalung lamme deha tender kumbo marup kumbo wi committee gu collection sikum dungga aliu depend thiu takge because sira risky thiu-e. Anybody aitu suan khai lajiu, aigu rangkang khoi khoi lajiu pak midi sui-e. Banks will not, banks ra safe thiu-e siniu account khat khat ra any nationalized bank, any bank ga bam khe chiu si i dintao khai ni and importance haiga tuhoi i agu screen di share thiu bamme chiu. Haira iniu just rough rough idea agu short short points haichiu khaijiu-e. Aliu aigu saving thiulu sai, paisa poi poina pasai leng chiu makhon lu sai, we have financial freedom. Maikhu depend thiura ha-e, or pakak ga emergency paddi maikhu npuk ra ha-e. Maikhu npuk maksai aliu debt free life. Chiura maigu rangkang sing chalan hungjiu kalung ringting ga lungkhai la-e, and we will have, chiura ai ringting better quality of living cha. Ai saving kamsi hao mi saira financial freedom bamdia, aigu emergency wan-ga khoi pad thin lubo-e. Khatdi maikhu rangkang pukbo haikumbo gu life si aliu pangpang experience thiu lakge siniu aliu saving rangkang pasai leng makhonbo chiura important thiujiu tuhoi gana rangkang kai gana tade sangkhat gana tade chiu aliu kam hao khe chiujiu encourage thiukhai ni-e. Okay, wi gu part sira i just short short highlight thiukhai ji-e. Nthai ting ra government is so much digital banking lamme importance pi chang pi bamme. Chiudi digital banking ga there are so many risks involved. Say, aliu debit card thinba, nthai ting ra app katam katam, bank gu app, outside payment app like PhonePe, Google Pay sikum maidung kakeng ga, Paytm sikum maidung di kakeng ga thin bamme. Internet banking, hai UPI, QR codes aliu tuhoira shopping anytime tadi just aigu phone na scan kamlujiu payment kammi kammi-e. Chiudi behind this, haibo gu ga si risk kakeng ga bamme because fraudster maidung, pipi kabam kabam maidung si nde chiujiu maigu rangkang suan thiu la chiu Kakam maidung di kakeng ga bamme. Siniu aliu careful thiu gara i point precautions dung, ideas dung pikhai ne. Haiga screen ga ngao bam sai chiu naliu padi kendi kenkhai sulo. Aliu pangpang nthai tingra SMS, be it through SMS, calls, or email link ga link katam katam wangbo. Ai sibo gu prize daone, ai sibo gu lottery daolune, or nagu KYC update kam raleng, or nagu debit card block thiu mine, si nagu number si pi maksai kamdao lakge, block thiu mine chiubo phone dung kakeng wang wang-e chiudi si, naliu sira si, wakhatdi bank gana makge si bank gana we never make chiura aliu wakhatnadi mai gu debit card number or OTP, PIN, CVV sikum gu number kheng raleng bank gana ra wa phone wang ki makge. Haikumbo phone wang-e chiu saira silo si fraudsters ye chiujiu. And then source se mana link kata ra SMS ga wangbo, mail ga wangbo haikumbo don't open any links chiura source si mana cha. And then ai si nang makjiu maitu phone ku wangbo wan-ga fraudsters niu phone kam wangbo wan-ga aigu credentials, PIN kumbo reveal thiu me saira immediately aigu account block thiu ma, that you can do. Nang nagu banking app bamniu sai narang thiudi kamdi sui-e. Or banking app haniu nang saira customer care dung thaitingra aigu passbook or ai thaitingra Google mathiu internet thinsi malapa bamme. Siniu internet lelujiu just nagu bank ga bambo gu account gu, bank gu, bank se, agu bank se Bank of Baroda, Bank of Baroda customer care number phujiu direct phone thiulujiu block thiu milo. And then one, chiudi, and then pakak pakak periodically aigu PIN or passwords haikumbo dungsi internet bank gu kathen dungdi haikumbo free aliu periodically password change thiu si secure thiu-e siniu sidi maningtao khailo. And then thaitingra internet banking se, cloning, phishing, smishing haise haikum dungsi lo, din, khiangna si frauds ku-e. Pakak pakak ra ATM machine katang gadi, aliu thaitingra social media ga videos dungdi kakeng ngao bamme. ATM machine ga katangdi mai wanglajiu, aitu fool thiu thiu-e, aitu kam kuwai lajiu aigu PIN kumbo kamlo or ATM machine katang gadi cloning machine paliu wi camera poina khailajiu ai sidi silakge. Paliu wi clone kam si ATM sidi silakge chiu aigu card thinboga aigu CVV number and then OTP, card number, PIN dungsi tim tim capture thiulo-e. Card kathinbo londi supposing nang siga thinmelo chiu mainiu clone kamkhai bamniu, camera kum chip kumkhai bamniu sai chiu nakkhai sak chiu nanggu rangkang tadtoi mine siniu aliu nde chiu card block thiula chiudi idea bamra tai sisi internet kating dungra chiu idea di bamdi bamme. And then nthaiting call wang wang-e pakak ga, nang sichiu rangkang daolune lottery or chiu nagu payment daoraleng hai QR code scan kamlo chiu pakak pakak paliu phone gadi haichiu lenne. Aliu, what aliu sigra tapsi QR code scan kambo si payment kamgra sang never to receive. Aikhu rangkang wangraleng QR code scan wakhatdi kam makge. Maitu rangkang pira pay kamraleng aliu scan kamsang. Chiu mainiu wi naliutu sichiu kamwang tingga naliu scan thiulo sai nagu account di empty thiu mine. Siniu mainiu phone kamwangjiu nagu hai hai leng, nang lottery daojiu se or se cashback daojiu nagu payment receive thiuraleng nang haibo gu code scan kamlo chiusai never do that. I kadin kumjiu kanu make code scan thiubora, it is only to make payments, not to receive payments. Si aliu banking mai katangdi pakak pakak amang thiujiu sichiu wandi bamme siniu. Always remember, pawan machang maningtaolo. QR code scan, any code scan thiubo si, it is just to make payment, not to receive cha. Chiu sidi mangai mane. Plus aliu nthaiting ra fraud so many ways. Chiu kambam siniu what we have to remember is pangpang sikumga malum takhe. Let us be careful. Chiu dinkhai ni-e. Okay, tuhoi sai sibo part aliu chara chamana aigu card mainiu ATM machine gasu mainiu information dung capture thiulajiu aigu account gana aigu rangkang dung debit thiu mai saira. Bank kakeng lam, all the banks, debit card transaction kumbo wi fraud transactions ramra insure thiukhai bamme. Siniu aigu sichiujiu card thinlujiu transactions, fraudulent transactions ganiu aigu rangkang hami-e saira nagu account ga bambo gu bank ga or branch ga menglujiu police khuga FIR kamlujiu, that FIR report jaolujiu wang naliu wi ga complaint letter pikhai sui-e. Deganlo chiu saira haikum gu debit card transactions aliu simakjiu kamkhai kanibo dung sira, it is all insured. Bank dung, pagu pagu different different insurance company ga insure thiukhai bamme. Siniu sira claim kamlujiu ai daolan lune. Chiudi ai pakak ga phone wang maga mainiu aigu ATM number khengbo, pakak ga PIN khengbo sikum reveal thiune saira bank di sibo gu claim ra bank entertain thiu lakge. Siniu aliu sikum call kuang gara wakhatnadi aigu details pi mane. Plus tuhoi fraudulent transactions bamme sai ni chiu claim thiula. Got FIR ra kamra tai aigu card, aigu account ganiu fraudulent transactions bammi saira mainiu unauthorized transactions aigu simakjiu mainiu chiu rangkang khoi pakren mi saira, you have to approach the bank. Okay, and then pakak pakak ga ATM ga ngulujiu aigu rangkang khoi pad baga rangkang pad ma, chiudi aigu account ra debit thiume, or ai maitu pakak ga rangkang langkhaiboga account debit thiume, chiudi wi receiver, beneficiary khu wangtang ma, chiu sikum di bam bamme. Siniu sikum lengra tuhoi bank ga direct meng madi sui-e. Bank ga direct meng makjiu what you can do is, i tuhoi haiga khai bamse SPGRS chiujiu Standardized Public Grievances Redressal System. Haisi nationalized banks pakhiangra bam mine. What you have to do, aigu sichiu mi-e chiu saira bank ga meng bam matadi Google Chrome, ui Google ga just go and type SPGRS, SPGRS chiulujiu pagu pagu bank, chara chamna agu bank account si Bank of Baroda. Chiu agu ATM ga i mi rangkang khoilu rangkang pad ma chiudi agu account naga ra tad mi chiu saira i Google ga tadlajiu SPGRS Bank of Baroda chiu type thiude siga portal khat le. This is one portal. Siga ngulujiu aigu complaint ai register thiu sui-e chiu saira within 7 days or even 24 hours lungga di chiu wang mi wang mi-e. Chiudi in case haibo gu ga kamjiu aigu rangkang wang kalan mai saira bank ga approach thiulo, paliu respond thiu mai saira two three times naliu approach thiulujiu respond thiu mai saira last resort banking ombudsman di bamme. Banking ombudsman ga ngutme saira nang complain khai siak because RBI pressure pi mine to that particular bank. Chiu bida complaint si easily resolve thiu mi thiu mi-e. Chiujiu hai banking ombudsman di hai RBI complaint portal le online sidi online thiu sui-e. Chiu siniu sidi mangai mane. Tuhoira i haiga chiu loikhai mi tane. Agu next person kaniam, panai gu topic loilajiu question hour, I think, pung 3 kumma, pung 1 kumma aliu bam talakge. Chiu sigana naliu se kani chiu maniu khai sanlo, we will chiu detail ga pikhai suidi chiu pikhai lanne. Chiu tuhoi i agu topic lengra haiga chiu mathak mine. Tuhoi sai Candy na pagu pawan lukhai sulo. Wide, wide, wide. Thank you de, Diana tu te pana pawan lu mu lukhai jiu. Ja, tuhoi sai aliu advances lamga maksai loan lamga chiujiu dinra dinkhai bamme. Anyway, loan lamga bank gu product advances lamga dinsai aliu topic hai vast thiujiu we siniu total thiujiu, detail thiujiu dinwang dang, din bam misai, dindi dinloi lulakge, pawan di limit thiu sai suijiu siniu aliu Liangmaidung banking ga relation kabam maidung maksai, aliu kam kamjiu kabam maidung maksai, aliu loan lamga sima dao kalabo khat nia na khat de i chiujiu dinkhai tane. Jiu kalujiu Diana niu di din bamme, aliu sister Diana niu di din bamme, aliu Liangmaidung haise saving lamga, or de lamga aliu haise saving gu idea se hai chiujiu chila dindi din bamme. Anyway, there is another funny side of that, silam aliu phuiwang tingga. Aliu Liangmaidung gu how we Liangmai save. Aliu Liangmaidung niu di chiujiu rangkang saving kamlo chiusai, I have, iniu chiujiu observe thiuwangbo, nuidi nuinibo khat bamme. Di chiulo chiusai example ga, iniu gari khat lune chiusai, i si saving kamra-e. Saving kam, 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 gari manse suppose 10 lakh e chiu tingga, nangniu saving kam khang tingga 6 lakh makhang tangga chiu tingga, nakhuga se emergency pad mi chiu tingga, nagu rangkang 6 lakh nang saving thiu khang se, thinma dollar wang, nagu emergency lam, medical emergency ma, maksai education gu ma, maksai nde lam phang gu ma, Problem pananjiu sikum lamjiu nagu rangkang si invest thiu khaila mi. So your target to purchase your car. Nangniu car lu raleng, nangniu kakhon kabambo nagu saving haise, pagu purpose ga utilize thiukhai makjiu nagu car di lulu ma, nagu saving dadi purpose katam lam chiujiu utilize thiukhai la mi kachiubo di keng ngao di ngao pale. Aliu business kam khe chiujiu kam tingga suppose business khat unit khat start thiu khe chiujiu, hao su khe chiujiu aliu makum tingga, aliu Liangmaidung gu makum ra de chiubo dukan khat kam su khe chiu sara, sibo dukan kam raleng se, daibo dukan kam raleng se lakh 5 pageng bamme chiu sara, rakang lakh 5 chiu piu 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 mai khuga niu tu apok lujiu kakhon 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 nijiu lakh 5 dao mine chiu siniu business start thiu-e. Sise Liangmai gu saving style le. Chiudi maky khaomdung gu phuibo tingga de chiubo, they knows that bank can finance. Paliu gu business starting kam raniu bank dung finance kam ngamme kachiubo paliu si-e. Chiubo saisuijiu, let's say margin money haise paliuniu 30% paliu khung pane. So out of 100 nang dukan start kam raniu 100 good karaboga, nakang 30 ronna nang phung padlu nakang 70 sara bank dungniu pi finance kamlujiu paliu gu business kamme. That is the difference between aliu Liangmai maksai Nagamai nai mai katambo jat gu difference ra haisi de. Sisiniu aliu Nagamaidung maksai aliu Liangmaidung haise business lamga entrepreneurship kumbo dede kumbo kam ngam lak bamse haise aliu gu weakness bam ta lakge, maksai aliu gu financial literacy gu financial knowledge wat bambo pengga siniu haikumbo di bam ta lakge kachiubo di maningtao-e. Chiujiu, siganiu dinkhai leng kani khai siniu dekang chiura aliu Liangmaidung ra business kum kam matingga competition se aliu karai kamme. Example ga dukan nia Liang nagu dukan nia tao ale bam sira Mister A nai Mister B hai Liangpiu kania de dukan tao nda bam sira de kamlu chiu sira Mister A gu dukan gase spot sit sira. Mister A gu dukan gase spot sit sira Mister B haise Mister A gu dukan gase dede jonlo chiujiu inquiry kamlujiu Mister A gu dukan ga kabam mania hinase pagu dukan ga dikhai ra kamme. Sibo tingga, tuhoira Mister A khuga di, Mister B khuga di spot se chamdao mibo tingga, customer dung confuse thiu mibo. Chiudi maizan nara kakumbo business kam tingga di kambo chiujiu example ga Mister A gu dukan ga bucket bam sira haina haise kitchen gu product pageng bamme, haina khuga bucket bam sira pa katambo kitchen gu product katambo plate kumbo, ma spoon kumbo haise pa pageng hai siniu agu dukan ga khaine chiujiu. Agu dukan ga khai len, bucket pa khoi khai len makge. Chiubo tingga dukan nia haise growth thiujiu, nia haise chamjiu. Khat khat tu kathonjiu chiujiu dukan haise paliu spot di dao chamlu pabam khai ganiu. Kha dukan nia kaniu chiujiu ringlu. Chiujiu sikum mai business kamme. Chiudi aliu Liangmaidung niu di chiubo. Khangkhat piu gu dukan, khangkhat piu gu business wisu mine chiura. Tamai ga example di mine, second hand join ngap chiu tingga, second hand haise, khangkhat piu niu join tingga sit mine chiu sira, chamai khang 10 se second hand join hao mara we. Chiu tingga, everybody loss. Sikumbo di aliu khuga keng bamme siniu aliu Liangmaidung di business kam tingga sikumbo idea dadi poina, khat khat tu competition kam maniu market ga aliu di kam gu, niu aliu gu spot join sai wiralo, khat khat di chiujiu growth thiu sai wiralo kachiubo study thiulu niu aliu dadi business kamsai widiang suma kachiubo di chiujiu agu topic hao sura ga dinkhai we. Chiusai aliu bank khuga din mak tingga aliu bank ga sai number one loan chiujiu aliu makumme. Chiudi loan gu product haise aliu khuga keng bamme khoi, cash credit bamme, maksara overdraft bamme, demand loan bamme, term loan bamme, khatdi bill purchase kumbo, discounted bills kumbo wajiu gu bamme. Chiudi sikumbo pakhiangna din bamme sai, i din di din ma tangla lakge siniu aliu pura chiujiu term loan lamga aliu personal banking lamga, term loan lamga chiujiu i kasia dinkhai tane. Chiujiu aliu bank nai aliu khuga relation bamme sai, de don ganiu aliu bank khuga aliu loan khoiralo kachiubo aliu question para we. Suppose mai khangkhat piu khuga rangkang patuan niu khoisui bamme. Khatdi bank khat, bank khatdi bamme, bank khat dadi natu lakh 5 pine chiu bamme. Or khangkhat nakapiu dadi patuan leng lakh 5 pine chiu bamme. Chiusai, which preference na nakapiu di pira ma, maksai bank di piralo kachiubo nakhuga study gu da bamme. Bank khuga na rangkang khoibo haise nakhu profit delo chiusai, nangniu naleng pageng chin delo chiusai interest rate analyze thiune. nagu interest rate haise. Chiudi nakapiu khuga niu maksai money lender khuga niu nang rangkang khoibo tingga di chiu lenralo chiusai interest haise per month pane. Chiusai nangniu example ga nangniu lakh 5 khoibo tingga nangniu monthly piwibo tingga. Example ga monthly nangniu loan chiu khoilijiu 10,000, 10,000, 10,000 piwibo tingga. Example ga 4,000 haisira interest per lam kaklu niu, 6,000 haira principal lam minus thiu kiune, bank gu profit niu sisiniu. Chiudi nangniu nakapiu khuga niu nang rangkang patuan leng khoisira, you are serving only the interest part. Siniu nagu patuan niu wadi decrease thiu suan lakge. Chiudi bank ga nangniu loan khoibo tingga ra patuan di khin kumrabo-e, suppose saine, thainai nangniu lakh 1 khoibo tingga nangniu 10,000 pigu misai, 4,000 haise interest per lam kaklu niu, 6,000 haisira nagu principal lam kak kumne, chiusira 94,000 wan nagu se principal bam mirabo-e next month ra. Chiusai next month se 94,000 gu interest part wan kak la mirabo-e. Khatdi keng lam siniu, principal lam chiujiu khin la mirabo-e. Chiujiu haichiujiu bank gu loan haise aleng convenience thiubo, aleng wajiu kha nkha khaibo sikum di bamme. Siniu interest lam kum tadi bank loan khoi tingga aleng safe thiu chang thiu-e. Siga siniu bank loan khoibo tingga nangniu financial ga relation ga nangniu long term nagu journey nangniu tane chiusai pasai nangniu bank nai relation bamlujiu business kumbo maksai dede kumbo nangniu housing loan kumbo, car loan kumbo nangniu khoine chiubo tingga, nagu personal loan nangniu loan kum khoikhaibo tingga nangniu relationship wi bamniu sai nagu CIBIL score haise wi kha nabo-e. When the CIBIL score, nagu CIBIL score haise 700 above kumbo maksara bamniu nangsai 700 to 700 above kumbo bamniu nangsai you are a trustworthy person chiujiu bank dung tu consider thiu rabo-e. Chiubo tingga nagu CIBIL score wi mine chiusai any bank ga nangniu approach thiubo tingga, they will never decline your loan. Sikumbo di bamme aliu khuga. Siga siniu aliu khu bank khuga di pagengbo loan di kamjiu khoilo chiusai aliu financial needs, aliu ski thiune chiubo tingga maksai medical emergency kumbo wangbo tingga or aliu car kumbo lu khaini chiudi aliu khuga rangkang kumma kulu se iniu dinkhang mine agu introduction ga. Rangkang kakhon, kakhon, kakhon wang tangla mi tingga agu short thiu kamibo rangkang haise bank khuga niu assist khailiu niu agu financial needs ga di paliuniu kha khai suibo pui keng bamme sisiniu, bank ga siniu aliu loan di khoibo-e. Chiusai aliu loan lunggu lamga iniu poina chiujiu aliu Liangmaidung niu simak sabo i dinkhaine. Number one ga aliu tuhoi aliu education chiujiu aliu Liangmaidung niu chamai wajiu ga din bamme. Education langba aliu Liangmaidung, aliu puipiudung, aliu society dung, aliu sian chalan thin makbo peng gasiniu education kuibo, education quality, education maksara institute kuiboga aliu school kiu ngamla jiu rangkang phuipa ngamla jiu aliu complain wajiu kamme. Chiudi no, aliu Liangmai society ga phuibo tingga, nobody approach the bank for education loan. Haise aliu gu weakness le chiujiu i dinne. Siniu aliu education loan chiusai aliu school mana leng aliu suppose right after the class 12 kum khang mi tingga education loan kum haise aliu pi-e. Education loan pibo haise aliu bank gu, aliu khoi Canara Bank bamme, Bank of Baroda bamme, maksai tamtambo aliu khuga bank wajiu bamme. Chiudi no aliu SBI kum di bamme. Chiudi iniu tuhoi concentrate thiujiu SBI kumga phui tingga aliu student loan kumbo aliu khuga pi-e. India ga study thiune, India lungga course, any course study thiura leng, course pursue kamra leng aliu financial what sai aliu bank ga approach thiu tingga aliu student loan kumbo India lungga study thiura ne up to 10 lakhs kumbo aliu sanction thiu bamme. Khatdi nangniu India lungga study thiu lakge chiujiu US lam maksai Australia lam dede lam main education pursue kamne chiusai 20 lakhs kumbo bank niu sanction thiu-e SBI kumboga. Chiudi yo bank katam-tam gu lamdi paliu gu product de bam ta lakge. Chiudi katam-tam gu, bank katam-tam gu data ra i di collect thiulu mak mine chiudi no. Bank, SBI gu thiujiu phui wang tingga sikum di bamme. Chiudi na aliu loan khoibo tingga 4 lakhs tangra aliu si margin haise nil rabo-e. 4 lakh haise, 4 lakh haise chiujiu bank niu secure tu pi loan pikhai rabo-e. Chiudi 4 lakhs ri lam khang misai 4 lakhs to 10 lakhs lungga nangniu loan khoi sai 5% margin haise education ga nagu course ga gu ra 6 lakhs gu ra-e chiusai 6 lakh gu 5% sira loan gu khoi mainiu phungpad ra-e chiudi no another 95% sira bank niu finance thiujiu nkha khai ra-e. Siga siniu moratorium period, education loan ga moratorium period chiujiu bamme. Moratorium period sai, moratorium period nagu course loi lijiu, nagu course 3 years sisai, nagu example ga, nagu course haise 3 years le sisai, tingkum sum nangniu education katibo lungga nang loan principal nang pi makdi sui-e. Chiudi interest part da nang pira mine. Interest sang interest part pira mine. Chiu tingkum sum. Sise, tingkum sum nang education katine si, ariak katine siga siniu tingkum sum loi le saiga nang changam daolan naleng, naleng tingkum khat maksai 6 month kumbo naleng pon pilane. Chiujiu sibo lungga moratorium si haise, sibo katang haise interest suppose, 3 years plus 6 months se, tingkum sum paphan haise natu loan pirane bank niu thao lakge. Chiudi no nang interest part ne chiu pi bamra-e. Sisaiga nang education nagu course loi lejiu nang changam dao mine chiubo saiga niu nagu education loan haise nang pi haodi sui-e. Chiu sikumbo facility bank ga wajiu pi bamme chiudi aliu Liangmai dung sikumbo di wadi approach thiubo di ngao makge. Haikum haisi di aliu Liangmai dung khangkhan khan bidi aliu pui piu maidung jao bam nang sai, aliu nahmaidung tudi haikumbo ga encourage thiu khailujiu aliu education lamdi improve thiurane kamkhe. Aliu education loan ga, aliu khu pachat pachat bamme. Chiudi SBI gu phuiwang tingga education Global Advantage kumbo. Global Advantage is especially for ramkeng lam India, India len lam palijiu education kati raleng Global Advantage kumbo loan haise pi-e. Minimum loan amount niu 20 lakhs le, khatdi maximum niu 1.5 crore kumbo pine. Khatdi aliu margin khungpad ra siniu aliu 10% loan niu aliu khungpad ne. Khatdi moratorium period haisiniu 6 month repayment and khatdi payment haise 15 years ta nang pibo di sui-e siga wa kamao hai. Sibo saiga, skill loan chiujiu bamme. Skill loan kumna haise di kambo chiusira proper course makbo, graduate course makbo chiudi no, khoi polytechnic kumbo ga, maksai training, khoi affiliated to NSDC kumbo, maksai diploma kumbo, degree kumbo, sikumbo course katikhai kanibo vocational course kumbo, yes. Thank you. Sikumbo kamkhai kani maidung leng skill loan chiujiu di aliu pine. Sikumbo ga aliu loan sanction thiubo tingga minimum siniu 50,000 le, khatdi maximum siniu 1.5 lakh e, margin sira siga si. Nangniu 1.5 lakhs masine, chiujiu sanction thiu mi tingga nakhu lamkhon siniu na zero, nang margin khatdi phungpad lakge. Sikumbo loan di bamme, haise aliu khuga education loan long lam chiujiu in short thiujiu chiu dinkhaibo-e. Sibo saiga term loan, term loan kumbo aliu khoilan suibo khat siniu di kambo le chiusira aliu ski kumbo thiu nibo tingga ski kuibo gu lungni kambo-e. Sibo sai suijiu aliu ski thiukhai chiusai aliu khuga 20 lakhs, 60 lakhs or 70 lakhs, aliu 1 crore aliu pageng bamme ski thiura le. Chiudi no aliu khuga finance haise aliu khuga ha-e. Chiujiu nang ski thiura leng jeng gasiniu aliu di kam, kambo chiujiu aliu poina exposure, khoi Senapati kumboga, Kalaitungbi kumboga, Imphal kumboga, poina exposure wi kibibo area ga aliu Liangmai nuniu ski thiubo tingga, diu kambo chiu lam tingga. Aliu rangkang aliu khuga principal thiu habo peng gasiniu, diu kalanbo chiusira ski thiura leng. Wibo tude ski thiu loi lejiu, rent bam kara maidung, maksara dukan tao kara maidung khuganiu advance khoi lejiu ski thiu karen subo, sikumbo di keng ngao pale. Chiudi sikumbo haise aliutu bounded thiu-e aliutu. Bounded thiu-e chiu pira kalu se example nang ski thiubo tingga, nagu principal amount chiu nangniu phungpad mak saise mai khatniu phungpad le naky ye chiu thiubo jiu bam tade mai khatniu phungpad le thiubo tingga nakhuga natu se naky ga lungjiu lungjiu natu rating madi bamme. Sijiniu sikumbo wan-ga aliu financial pageng ga bam wan-ga aliu home loan kumbo di aliu bank ga tadlejiu, maniujiu bank ga tadlejiu aliu home loan lura leng dekumbo criteria bamlo, maksai dekumbo jaiga aliu home loan lu suilo kachiubo di poina maniu khap chiulejiu home loan kumbo di aliu kamsai, aliu wichang wirabo-e kachiubo di, home loan kumbo di aliu bank lung provide thiu bamme, aliu Liangmai dung di approach thiu khailo bank ga, But Bank of Baroda di bamme, Canara Bank di bamme, or tamtambo PNB kum di bamme, bank tamtam ga di aliu approach thiulujiu, housing loan kumbo, home loan kumbo di aliu luran kamkhe. Chiumakjiu aliu mai khuga china kang apulujiu, mai khuga na kang khulijiu aliu ski thiubo, thiu kenthen nara, aliu ski thiulujiu bam dadi, mainiu rangkang phungpad lijiu akijiu thiukhaibo-e kachiubo gu, nakhuga guilty feeling se nang bamjiujiu rabo-e. Khatdi mainiu wikajiu wang rent bamraleng, mainiu advance pikhai lejiu, deposit amount khoi lejiu maksai, deposit amount khoi lejiu nang ki su thiu jengga. Suainai mainiu wi deposit thiukhai maidung niu wang nakhuga tenant thiujiu bam matingga, natu di maning mala padbo, maksai natu di ngao malabo, thin malabo, haikumbo di kengga pad kasuibo dinpui kengga bamme siniu, sikumbo pad mi maraleng bank ga di approach thiukhailo, term and condition bidi, wajiujiu gadi, bamsuan makbo-e. Sigasuniu aliu tribal housing loan kum khoibo tingga aliu tribal maidung khulamjiu aliu mortgage kumbo, maksai dede kumbo kamdao lakbo peng gasuniu aliu tribal maidung leng dadi bank katam-tam di bam talakge chiudi SBI ga dadi loan pibo housing loan bamme, Tribal Plus sijiu home loan khat bamme sigase, dechiulo chiusai loan amount haisiniu 15 lakh tang pi sui-e, sigase nang third party guarantor khat pine, khatdi nagu income show khat thiune, sibo tingga, chiusai nang 15 lakhs kumra, chiujiu nang khoijiu nagu tribal area ga dadi nang ski thiubo naki di mortgage thiusuan lakge, khatdi nang naki di kuisuijiu thiulune, mai khuga niudi nang haibo gu responsibility chiujiu nang saokhai makjiu, chiujiu with bank and between you and bank ga loikhai lejiu chiu nang ski kui di thiulu kasuibo pui di keng bamme. Sigasuniu aliu car loan kumbo khoine chiu bam dadi, akhoi aliu car loan kumbo dadi aliu khoine chiusai, car loan, car liune chiusai, aliu service kam kabam maidung, even to the agri, chalu tien kam maidung khuga dadi car loan dadi pi-e. Car loan pi-e chiudi aliu khuga criteria kasia ra bamme, aliu criteria kasia bamme chiu piura dechiulo chiusai, non-salary person dung khuga, aliu khuga, suppose, car loan lura ne che example ga salary person dungna salary ga sina paliu gu income source thiu lune. Chiudi no non-salary person chiudi business kumjiu kamjiu kabam maidung haisira, like, 3 lakhs annual income bam misai paliutu loan pibo tingga ITR return, business dungra ITR return kumdi pi sui-e chiujiu sikumbo gasiniu paliu gu income haise 3 lakhs kumbo paliuniu show thiu ngam sira car loan di pi sui-e. Khatni agriculturist dung khuga, chalu tien tien maidung khuga di paliu gu income haise 4 lakhs paliuniu show thiu ngam sira paliutu di service kam makbi di paliutu di car loan pibo di sui-e. Chiujiu haikumbo product ramdi keng wajiu kha bamme chiudi aliu khuga product haise, bank gu loan advances haise phuiwang matingga more than 50 products bamme. Chiudi aliu detail thiujiu aliu phui bam misai, aliu dindi dinwang tang lakge, agu puadi hawang mi bamne, siniu. Chiudi no aliu simaksai aliu bank ga didi approach thiulujiu aliu haikumbo agu document bi didi machang khum lujiu bank ga approach thiura kamkhe. Chiu makjiu, iniu experience thiu khat thiubo khat bamme, iniu Manipur ga bam wan-ga takum khat kumbo bamkhaibo tingga, aliu Liangmai ra makge, chiudi dinsa ma din dengga paomai khat akhuga approach thiu-e. Bank ga approach thiu-e. Bank ga approach thiu tingga, pagu account haise block thiu mibo-e, thiu mibo tingga, pagu document haise, account haise unblock thiu khailo chiujiu atu request thiu-e. Okay. Nagu account haise i unblock thiu khaine. Problem hai, chiudi document haise provide thiulo, iniu chiu patu khaine. Chiubo tingga document hai provide thiu ngam lakge, chiudi atu nkha khailo chiu-e. Chiubo tingga iniu patu question thiu-e. Iniu tu kha khai lakge chiu makge nkha khaine chiu-e. Chiudi nang document provide thiukhai ngam maksira iniu tu kha ra npui hai chiujiu iniu patu dinbo tingga pase patu paning hajiu atu paniu atu dinkakge. Naga mana khat thiulujiu haikumbo ga nang kha khai ngam maksai, De pageng bamlo nang bank ga changam kambo de pageng bamlo chiujiu atu question thiu-e. Aliu gu mentality se sisi-e iniu din nibora. Dekamlo chiusai aliu khuga bank niu wajiuga financial product, wajiuga business kamkhe chiubidi, maksara nangniu nagu salary bamjiu, nangniu bank ga emergency finance niu nangniu pageng bamjiu, nana marajiu, napiu marajiu, maksai khankhai marajiu emergency li nang wangniu loan khoibo tingga khoi kasuibo wajiu bamme. Chiudadi aliu approach thiubo tingga without document aliu kakengmeng approach thiu-e bank tu. Chiujiu without document bank tu approach thiu sai, you are, wika bank ga tao kabam mai tise, you are forcing him to commit a fraud. Chumnai chamdi wa din tingga wa kamao di ha sune. Siniu sikumbo di commit thiu khe aliu Liangmaidung, aliu bank ga approach thiune chiusai aliu gu document haise de pageng bamlo, aliu Google ganiu di, maksai bank gu site ganiu di, aliu Bank of Baroda gu website ga, maksai PNB gu website ga, SBI gu website ga, dede ga wilijiu, dede document bamlo aliu criteria bi dadi aliu study thiukhap thiukhap thiulijiu aliu bank ga approach thiu tingga, nagu document se 100% suimi sai bank niu wakam kamde natu decline thiu lakge. Even 100% nagu document haise perfect makbidi, even 90% nagu document hai nana produce thiu ngam misai, bank will try to help you. Natu nkha rane paliu npui phiu mirabo. Siniu bank nung haise haikumbo di wajiu kakuibo bamme siniu. Aliu bank nung khuga di, naliu di approach thiu khailo. Aliu Liangmaidung niu just banking chiusai, aliu Liangmaidung khuga banking chiusai deposit and withdrawal, transfer. Nana Delhi lam lung bamme sina khuga rangkang langkhai raleng. That is, you use bank. Sisiro ning-e aliu khuga banking knowledge haise. Chiudi bank gu knowledge haise aliu sitang makbo peng gasuniu-e sise. Bank haise beyond that. Beyond, bank tu nang ska thiu mui-e sai, bank nai nanai majang mui mine chiusai, bank haisiniu nagu juringpao thiurabo-e. Nagu life saver thiurabo-e kachiubo di aliu maningtao khailo. Siniu bank nai relation daolu bui thenna bank nai relation wijiu bamrane karam di karamlo. Once nangniu loan khon misai nagu repayment nadi in time pi muijiu pikhailo. Sisai haikumbo-se wadi nakhuga pasai pasai kham kana madi hajiu haikumbo di, chiujiu nagu relation di wibi wibijiu, nagu financial gu status dadi ntu kha suibo ga wajiu chiujiu bank niu kha khajiu wijiu wijiu khang mirabo-e kachiubo dadi, chiujiu dintao khaibo-e. Sigasiniu aliu pensioner kumbo mai bam tadi, maksara aliu salaried person kumbo bam tadi, aliu personal loan kumbo, maksara pension loan kumbo, aliu pi bamme khatdi tuhoira digital ken mibo saisuijiu, tuhoi SBI kumga phuisai YONO kumbo di bamme. Haikumbo YONO apps kumga niudi na immediately real time express credit loan kumbo, maksara PAPL chiusai pre-approved personal loan kumbo di wajiu ga nangniu khoi sui di keng bamme. Siniu haikumbo dadi naliu simak nang bamsai question di tu question hour gadi thiukhailo. Chiujiu loan gu lamga chiujiu iniu haiphat thiujiu chiujiu just si kasuibo leng chiujiu, aliu public maidungniu si kasuibo leng chiujiu din di dintao khaibo-e. Question hour gadi chiujiu niu doubt kabam maisai chiujiu question di thiukhailo tu question hour gadi. Chiusai agu topic ra chiujiu pawan di over lum theng mi bamne siniu agu thainai rengniu chiujiu haiganiu loikhai tane. Sainiu pageng bamsai chiujiu prepare di thiumui thiulujiu dinkhai lana tane. Chiusai aliu sir next ga nangniu chiu pawan lukhai lan sulo. Thank you e, Candy nai Diana. Nchiuna wangkhaijiu bam maidung tudi thank you e. Aliu pawan, aliu leng time limit pikhaibo de. Chiudi aliu gu topic hai vast thiu thiu mide pawan se lu tangboga luboga kakung bibo point na dao bi mijiu de. Idi pawan lukga loira kamne. Chiudi idi simakge tukhai. Screen share thukhaine, than niu lurabo point hai, MSME loan, MSME loans chiu misira, aliu entirely business loans la bai tanne. MSME loans gu sialune, government sponsor schemes kasia dinkhaine, sulusai agriculture lampai pawan phang sara agriculture dinne pawan phang maksara next time nai khaila ramne. Lamra hai MSME na government sponsors gadi pawan group hailung se tu, MSME, This meeting is being recorded. MSME gu type sung-e. Lusai, ina MSME gu type ga di, MSME gu loan hangga pazai di katam katambo bamme. Wangsara, raibo ga dinsara number 1 ga working capital hai, term loan bamme, khatdi composite loan se bamme. Working capital loan hai, current assets chiu haibo aliu gu bam dinsai. Current assets chiusai, bambo nanggu puat, dukan gu puat chiu ramne, dinsai nagu tukhai chaban kumbo jon khe chiu sulo. Maksai nagu chips kumbo khat khat kumbo jon bo se. Nanggu puat se juan lu liu lan, juan lu liu lan chiu rabo de. Haidung se tu aliu current assets tu ku-e. Haileng se aliu working capital loan thiujiu pi-e. Hasai term loan chiu sara nang machinery khat, chapuat khat lu nanggu business run thiura. Suppose example, computer dukan, computer xerox dukan, xerox machine se liu lu, nang business run thiurabo xerox machine se nang juan ra makge. Siniu sidung se, sigu se chapuat khat lu lu nanggu term kasiam lu chiu, repay thiu lam se tu term loan chiu ku-e. Maksai composite loans chiusai haibo working capital gu di term loan gu di taruang lu kambo se tu aliu working capital chiu. Raithuboga aliu loan product gu ladpeng i dinkeng bini-e thainai. Palamra aliu concept si tu sa loan product se din, Pradhan Mantri Mudra Yojana, Mudra Loan, Mudra Loan chiu bamse aliu mathiuna si bamde. Mudra Loan chiu bamse wadi makge haise MS loan ne. MSME loan gase Mudra Loan hai pagu limit khat up to 10 lakhs tang khat pi-e. Siga aliu guarantee coverage bamlu kamme. Guarantee coverage mi, tukhai Mudra Loan haidi slab, category sum padjiu bamme. Up to rupees 50 haitu Sishu loan we, up to 50,000 to 5 lakhs haitu Kishore. Haise naliu collateral free loan ne, meaning nang haiga security pi makdi sui-e, security haigu loan luboga, security, collateral security khai makdi sui-e chiubo-e. Collateral security dinsai aliu loan akhat ga hai security type khat, type nia bamme. Prime security, hai collateral security. Prime security tu sara nangniu lubo puat. Loan lulu na nang lu kum, din makum niu nang xerox machine lu de. Chiusai nagu xerox machine se prime security de. Haibo xerox machine lulu nang de kam nam de. Haisitu nang in case wa suai mibo pad nang sai, haisitu recover thiu lan leng security khat hap lanbo. Chiu tuhoi break bam lan question maniu khai kani mai mana question ga din maniu sui wa kamao ha lane. Yo, mji, mji. Yo. Kendi, hai overdraft gu loan point kha nam. Overdraft loan haise. Overdraft loan haise de dulo chiusira overdraft haise loan sanction against fixed deposit kumbo cha. Fixed deposit, it's a running account e chiubo haise running account e. Haise nagu fixed deposit, term deposit kumbo bambo bank ga maksara shares kumbo, maksara insurance policy against insurance policy kumbo. Nagu pikhai rabo chiubo overdraft haisiniu sise loan sanction thiu rabo-e. Suppose nagu fixed deposit se 1 lakhs kum bam sira, bank to bank bamme chiubo. Chiujiu 80% kum se natu loan sanction khai bam sira 80 lakhs, 80,000 kum se natu overdraft thiujiu pikhai rabo chiubo. Chiu overdraft loan haise de chiulo chiusira, nangniu rangkang khotpad sui rabo-e, nangniu rangkang kabam dinkhai wilan di sui rabo-e, wa kamao haise gase. It's a running account e. Ja. Siniu against fixed deposit kumbo, against securities or against like immovable properties, gold, ornaments kumbo, maksara term deposit kumbo, government securities kumbo kabam dung khuga sise OD loan se pibo, overdraft se ja. Okay. Chiu interest kumbo khase, Every month kumse, sisera interest ronna deduct thiu bamne cha? Ya, interest ronna deduct thiu rabo. Interest ronna deduct thiu rabo. Tribal loan lam khangkhai khasia kalujiu question kamu kamu bam kumme. Aliu speaker piu khamga wi chat box ga. Chat box ga address thiu makbo, question address thiu makbo bamsai se kumdung se address thiukhai di thiu ya thoi de sa. Can home loan in tribal areas where there is no land patta be sanctioned? What are required? Kalujiu isi lamga point i dintao khap chikhai mi kumme. Tribal area ga dadi home loan pi sui-e chiujiu. Cha. Chiudi pagu tribal plus chiura thiu-e, chiudi de. Tribal plus, tribal plus chiu kura we situ. Chiudi sise pagu limit haise aliu payment term haise 15 years rabo-e. Pagu maximum loan limit niu 15 lakhs le. Cha. Sigasiniu 20 lakhs nang di check off mak thiusai check off bamse, 20 lakhs di pi sui-e. Check off chiusai nagu suppose nang haise service kamme chiubo example ga. Service kamme chiusira check off thiukhai sira nagu DDO, nagu office lam khon directly nagu salary credit thiu mana bank lam nangniu credit thiu mirabo. Wibo EMI amount se sikumbo check off haise 20 lakhs di pi sui-e. Siganiu SBI ga tad kanabo de chiulo chiusai tribal home loan plus kumbo khoi patingga third party guarantor, suppose nangniu tribal plus home loan khoi ni chiuda nakapiu khangkhat service kakam mai khangkhat tu nagu guarantor thiujiu khaine. Ja. Sigasiniu mostly, practically, fixed deposit kumbo like 30% of the loan amount fixed deposit bam misai tribal plus kumde di sanction thiu ting wa kamao hai. Cha documents kumna cha aliu tribal maidung na cha ITR kumna di aliu filing kum kam ra-e, san sia ra. ITR kumna filing kam ra-e. It doesn't mean that you are paying tax. Filing kam tingga. This is nagu income na haisi, i tribal na khat thiu-e, agu income ra, tax ra, agu income na haisi bamme. Chiudi I'm exempted from tax. Chiudi agu income na haisi bamme. Chiudi ITR filing thiukhai lale. Chiujiu at least 2 years gu filing ra aliu tribal maidung tade, aliu Liang maidung tade kamkhai karenlo. 2 years tu kum tang kamkhai karenlo. Niu gu ITR daosai sise niu documentation niu gu file ga khai mui khai mijiu khai karenlo. Sikum bamjiu niu gu financial soundness se sijiu bamme chiubo. Chiu si tingga si show thiubo tingga nagu income lam wibo nagu salary si khoi wang bam ma bide wi show thiu misai okay. Haina ra pagu ITR filing thiu mi thiu bamme, pagu income show thiu mi thiu bamme, pagu income haiganiu aliu madam sui-e chiujiu aliu lu-e chiubo chiu siniu ITR kumbo di aliu pageng bamme. Siganiu aliu khuga salary slip kumbo, cha. Account statement kumbo 6 month kumbo sikumbo bam misai chiujiu chiu pidi pira-e. Nagu home loan, tribal home loan plus pi tingga mortgage naki haise nang ski thiu su lui mi tingga bank nuniu haiga chiu mortgage thiu ra-e, mortgage thiu su lakge chiubo. Chiudi niu third party khai bam khulang khon niu rangkang jiu adjust thiu mira-e chiubo chiudi nang loan default thiu tingga. Sikumbo makjiu nagu liquidity assets kumbo bamsai, sikumbo fixed deposit lam khon niu adjust thiu raleng niu secure thiu raleng khai le siniu wadi kamao ha ra ha-e. Chiu katambo loan panai, housing loan panai chiu interest rate ra cham sune cha, tribal housing loan, car loan ra, it will be less than personal loan. Cha. Kan loan chiusira sira secure loan de, personal loan nang na secure loan makge sini personal loan nang na secure loan. Point na unsecure sai chiudi loan interest rate kubi sune. Chiudi na if you go to private bank, Axis Bank kumbo, ICICI kumbo, HDFC kumbo chiusira they will charge you around 14 to 17, 18. Chiudi pai nationalized bank kumbo pai aliu chiusira nationalized bank chiusira aliu government share kabam maidung chiura mine bank cha. Sikumbo bank ga tadsaira interest rate tambi rabo-e. Housing loan kumse mostly around 8% kumbo, maximum ga 8% per annum kumbo khoi rabo-e. Car loan kum dadi maximum 8 lakhs, 8% kumbo ga per annum. Private sector ga chakam kambo maileng debo monthly investment niu wi thuralo. Mutual fund kumga invest niu wine, return se keng rabo-e. Chiudi no, nana life secure kumbo thiuni chiusai, insurance policy kumbo dadi, insurance policy ra madadi, returns wajiu ga kui bamme. Sikum gadi invest thiu sui-e, or bank ga kamne chiusai RD kumbo recurring deposit chiuse aliu gu madam Diana niu dinkamibo RD, recurring deposit. Chahiu chahiu ga nangniu di khoi palijiu investment kambo, fixed deposit thiukhaibo. Nangniu RD kum kamkhai bamsai nang suainiu loan kum khoi lian tingga OD kum di against that, you can take a OD also. Siniu sikum di bamme. Okay. Agu laptop lam beng, na problem thiu bim tha de da. Screen share. Okay, okay. Dao lam ne, chiusra. Tunchabo. I apply for credit card and I don't use it, so I surrender, but it doesn't resolve in my system. And that degrade my CIBIL score. How do I resolve this issue? CIBIL score gu website ga gulu niu, wibo grievances ga public grievances option khat bara siga gulu niu, nagu grievances raokhai se paliu resolve thiukhai rabo kalang mungga. Okay, pa kanu Mudra gu din bam khai cha, i point na chiu introduce thiukhai pitane cha. Mudra gu si kanu 50,000, 5 lakhs, 10 lakhs, maximum 10 lakhs ye. Haina, ai Liangmaidung business hao kani maidung, entrepreneurship hao kani maidung, this is the easiest loan. If new project kanu bam mesai bam mina, chiudi kaha maidung. Hai, Pradhan Mantri Mudra Yojana ga se, chiubora up to 10 lakhs loan, 10 lakhs katangbo ga na, chiumaksai, nang collateral security hai makdi, business loan hai lusu-e chiubo-e. Chiudi, guarantee fee ra para guarantee. Yo, pagu network kamdao lami thai wadao makge, next time pi patu chiu din lan sulo i. Chiu, i point wi Mudra PMEGP lamga dinkhailo chiu aliu conclude thiu question hour kam bam lan khe cha. Okay. Kanu pa din bam kumjiu Mudra 50,000, 5 lakhs, 10 lakhs chiujiu kanu din me kumjiu ai nthai ting Liangmai nahdung kakengga, there are so many youths unemployed. Chiu business kachangjiu palung gana kachangjiu business haokhai ni-e or entrepreneurship, to become an entrepreneur haokhai ni-e chiu saira Mudra is the simplest, I think. Mala di mala bi, simple di kathiubo loan ne. If it's a new project, nang se, retail shop or grocery shop hao ni-e chiudi project kasan saira you have to have a project report cha. Aigu project report, project cost dejiu ngut la, sikum maidung project report bamlu. Aigu, say if you're from Senapati district, district office gana ma trade license de gana dao, si trade license, KYC dung, aigu PAN card, Aadhaar card, voter ID sikum maidung bammi, chiulu, aigu kunu loan khoi ma, aigu credit score wi bamniu sai chiu, any nationalized bank tadi chiu daomi rabo Mudra ra, it's simple. Collateral security ra ha-e, chiudi tukum ga government tu, since government na guarantee lu bam suijiu, sai suijiu tukum ga guarantee fee bamme ai government tu pipibo. Once in a year, government tu pipi ra tabo si Mudra loan ga si. Because government takes guarantee of that loan. Nang business point na just 50,000 na haone chiudi nagu trade license bamniu bam ma tadi just KYC documents na di chiu suilu rabo-e. Chiudi normally private banks dung si government schemes dung pangpang kamni ki makge and they don't do also. Chiu you have to approach nationalized bank dung aliu kunu wika, sadi nimang na list di pikhai mine 12 banks bamme after merger. Sidung tu approach thiu sui-e. Chiu ira encourage thiukhai nibra tuhoi Mudra is the simplest. Chiu kakik kidung di bamme. Mudra majomi, 10 lakhs majomi sai we can go for Stand Up India chiujiu sidi ai North East plus women entrepreneurship, ST maidung leng chiujiu, haobo gu Stand Up India haidi, scheme kawi khat le. Plus PMEGP, Pradhan Mantri Employee Guarantee Program chiujiu khat, scheme kawi khat bamme. Ai khulam khoi suibo, sibo gu scheme gara government subsidy pi-e 35%. If your project cost is 10 lakhs, example, nagu project cost 10 lakhs ra 3,50,000 government na subsidy thiujiu nkha khai bamme. Chiudi this haibo gu loan si you have to go through wi KVIC, village Khadi Industries or district EICs, district office lamcha khat, Industries Commission chiu ma, intong maning dao lami. Sibo gu through them you have to go through. PMEGP kawibo loan ne for, be it for tailoring, welding, ai khulam ra ai maidung tu hai, nthai ting hai, wi fabrication, welding kumbo wi iron, sikumbo dung di kam makge, sikumbo baking, candle making, so many schemes are there. PMEGP ga cover thiubo, say stone crush, aigu own business, stone crushing business, haoni ye chiudi siga di bamme. 25 lakhs tang, service sai 10 lakhs tang, or manufacturing thiurai chiujiu chiu 25 lakhs tang chiu khoi sui-e PMEGP. Nang 20 lakhs khoi sai you'll get 7 lakhs subsidy from government. Chiu PMEGP gu kawibo khat sina, aileng subsidy daobam si, sisi de, PMEGP. And then Stand Up India ra normally big, big project chiu sikum maidung na kakeng lam khoi-e sina aliu focus thiu mui kara si Mudra and PMEGP. Sijiu ai maileng wi chang wi ne. Since Mudra jiu simple thiube, plus PMEGP ga si ai 35% subsidy government khu dao bamme. Sina, haika mao maidung, wi Senapati ga mao maidung ra kakeng-e PMEGP khoi khoi-e. Because i, agu colleague maidung wi Imphal lam kabam maidung chiu approach thiu maidung. Ai Liangmai ra khoi bam ma, sima jiu khoi di khoi government gu subsidy gu advantage si liu makge sina Mudra and PMEGP sisi. Nthai ting ra Google, if you go to Google and type details in pakhiangna pami rabo-e sina, i, Stand Up India ga ra I'm not focusing, chiudi Mudra nai PMEGP ra. Kam kasui mi hina business, whoever wants to start business, unemployed youth, aigu society di unemployed youth, educated unemployed youths kakeng ga bamme. Sina, haibo gu facility se aliu avail thiura kamkhe. PMEGP si 8 pass misai khoi sui-e. Class 8 pass misai ra. So, PMEGP ga si subsidy daobo sai suijiu aliu haibo gu scheme tu matan khe. Any government bank ga mengjiu aliu, aigu society si bank ga meng di, we have that fear. Maitu pangpang free ga npao pingbo, maitu pangpang interact thiu kungbo, chiubi di, kakungbo khat bamme sina bank ga mi di aliu pangpang maitu din ping ta khe. Let us not fear too much. Free ga interact thiulujiu sikumbo gu advantage, benefits dungsi aliu liura kamkhe. Sina, tuhoi aliu din dinjiu hai agri loans dungdi kakeng ga bamme, piggery, se, poultry, dairy farm, sikum lengdi keng ga bamme. Agu bank ga saira 1,60,000 katang ra without any security. Agri loan dungsi khoi sui-e. Chiu si majo mi saira, ai khulam ra wi, aigu kadi mortgage thiura as a security. Sikum dung bamme. Chiudi wi KCC loan, small, small loans, 1.50, 1.60 lakhs tang kumra, without all that collateral security, ai khoi sui-e. Sibo gu advantage di lu khe. Plus, kunu Candy di dinkhai mine education loan, aliu papui papu maidung mai bank ga loan kakhoi maidung bamme saira, repayment kam wi khe, degan lo chiu saira, nagu CIBIL credit will affect next generation to the affect thiune. Example, i loan khoilu agu credit score wi saira, next generation ga anam leng education loan khoine chiu saira, big advantage if the credit score is good. Chiu tona, papui pumdung loan khoiboga repayment kam wi maksai, that will affect the next generation also. Chiu sidi ai poina section ra bamme. And then, i tuhoira general thiu din mene no. Kunu any loans khoiboga aliu maitu guarantee pibo, becoming a guarantor. Aigu society ga ra kheng khat tu malumjiu chiu kapi madi bamme. Chiudi, i loan khoilo. Suppose Wichamna guarantor thiulo chiubo i loan pi ma moi maksai pagu credit score di sami rabo-e. Chiu paleng next ga loan khoira di it becomes a problem. Chiu ai mai loan kakhoiga ai guarantee kapi di we have to be careful. Pangpang, aigu relation di kamsai sikum dungsi next time. Chiu sina guarantee pibo tadi check sin khe. Or say credit card khoilujiu repayment kam makbo kunu maira IT, credit score lame mai maniu bamme. Credit card tuhoi miki charam ki thaomdung loan khoinijiu paniu gu, say score na bamniu saira what they do? They'll take just small limit, limit poina credit card say 10,000, 5,000 khoilujiu they'll use chiura thin moijiu repayment di kam moi kam chiujiu paliu thinjiu paliu gu credit score nku rabo-e. Sina they do that to increase their credit score also. Chiu wa loan kaha maidung ra, like I said, minus credit score record habo saisui minus 1 padne. That also you will, chiura sidi chiu loan ra chiu dao-e. Aigu income eligibility bamme saira. So credit score, aigu credit score di ai check sin chang, check sin ra tai katak raga loan saijiu, don't say we can run away, don't think. Chiura aliu pi madi sui bamne chiubo gu maning ta khe. Po, 90 days, aigu loan kakhoibo ga 90 days, ai wa rangkang si makjiu saira sami rabo-e. Chiu 90 days majo mai sai chiu NPA, non-performing assets. Sibo gu ga ngut mai saira aigu credit score kam samu-e. Plus, nang nagu EMI si, say this month 20 nai EMI pira si, 20 nai pi maklo, 30 nai pilo. Wi, aigu CIBIL score ga si, even that nang jang kariu niu pi mare chiubo gu score, days katang di pad mine. Aigu CIBIL score ga si. So, ai loan kakhoi maidung di, we have to be very careful, check sinjiu, aigu payment pawan ga pi chiu saira, next leng, loan khoi wang, khoi wai lan, khoi wai lan raleng, aigu CIBIL score, like I said, credit score sisi high maintain thiura kamkhe. Credit score ko saira one advantage again, bank ga, in my bank, chiu most of the banks di bamne, credit score ku saira aigu rate of interest nabo. Credit score nasa aigu rate of interest kubo aliugu bank ga ra si chiu-e rate of interest si. Credit score wi saira aigu interest, wi bank gu interest, loan interest sidi nabi-e. Chiusiniu, we have to be very careful with our credit score. Chiu mai gu di pangpang guarantee di pitalo, si makjiu. And one thing in our society, iniu loan khoi ni lejiu, asai kariu zan ga khoi. Asai kariu zan ga khoi, chiudi loan ra iniu khoi. Chiula sikum gu case di kakeng kapao-e agu society ga, inda Nagaland ga kabam ting. Chiu aliu recover thiura la meng saira, ira, iniu khoi makge wi khaona zan ga niu khoi sang chiu exam dung. Chiu sisi, wi khao bank gu record kara nazan bam sui sui, bank will approach you. Not wi khao nazan ga niu wi khao niu khoi bam tadi wi khao tura aliu approach thiu lakge. Chiu siniu, aizan ganiu pangpang pimai tudi loan di khoi mara tai. Sidi, we have to be very careful. Plus, kanu candidate niu housing loan and then car loan. I Nagaland ga kabam ga experience thiu se, personal loan khoilujiu chake thiu-e. Mai kakeng lam, wi salaried persons dung si cha. Personal loan khoilujiu gari liu-e. When car loan, housing loan, rate of interest is very much lower. Na chang na ye personal loan song. Chiudi si kama, pen kama, si makge. Personal loan khoilujiu khangsiam ra chaki thiu-e. Personal loan khoilujiu car lu-e, vehicle lu-e. Chiu personal loan ra rate of interest si ku chang kurai kanu kadin kumjiu, since there is clean loan security ha bida. Chiu siniu nang car lu ni-e saira personal loan khoilujiu car lu makne, naki thiukhai ni-e saira, wi patta land registered area ga saira, personal loan khoilujiu chaki thiu mane. Chaki thiu ne chiusai housing loan khoilo, car lu ne chiusai car loan khoilo, rate of interest gu advantage bamme. Chiu sibo gu, sidi i wi Nagaland ga bam ting experience thiu sai sui just information thiujiu pikhaijiu-e. Chiu continue thiu makga aliudung question hour wang mikhai cha, na chiura according specifically chiu answer thiura kam mikhai chiubo. Yo, yo, yo. Chiujiu. Yo, yo. Chiujiu aliu speaker maidung tudi dijiu thuonde naliu gu pawan wibo lungga chiujiu dinmui dinkhaijiu. Aliudung tuhai pakak khat network issue bam jengniu aliu speaker khat ra paniu din nibo di din wang tang ma di tade. Chiudi tuhai question hour gara network niu sui bam sada chiu join thiulan sui-e aliu gu discussion ga haise. Chiu kulo dintao mi kumjiu kakimai bankers maidung di paliu question aliu maidung, public maidung sikhai nibo question keng bamrabo-e tuhai kasera discuss thiu mide, question chat box ga wangjiu address thiu mide. Chiu nang chat box ga khai, nang question khai chiudi nagu question se address thiu makge chiu sara se kumbo se repeat thiujiu maniu khailan di sui-e. Chiu se address thiu mi sara sera chiu khai mi sulo. Chiujiu tuhai aliu public maidung leng pawan pikhai-e, naliu na maniu khai nibo bam sara tuhai maniu khai suide. Kaila i khai maniu khaine, i kim khai pui-e cha. Okay, sure. Tuhoi loan kalu government gu scheme ganiu khat khat kawi kawibo haikumbo avail thiu sui-e chiu dinne chiudi aliu khulam problem khat se, supposing pigri kamra neng loan lubo tingga guarantor kamkhai ra mai habo gu issue di ha makge. Sa, chiusira, in that case ra, degu option bamlo. Sa, sisi khat. Siloniu, second part of the question se, tamei kumga se chaki thiu nibo. Chiusira, conditions, maza criteria delo, totally blind thiu-e chiubora degu produce thiuralo, in terms of documents ga, city kumga ra authorized area sira pi, non-authorized ra pi mak chiubo kumdi, bamme chiu hai kania lamga poina address thiu khai sai wi suma. Piggery gu lamse, i poina dinkhai ne agu topic ga di, agu topic ga de, i dintang ma ga niu de. Okay. Haiga se, piggery loan, chiu maksai agriculture loan wangbo ga, aliu land mortgage chiubo hai pageng bamme. Chiude up to 1,60,000 rupees ra. Aliu sa, up to 1,60,000 rupees ra, aliu collateral kazao makdi lu sui-e. Sise, aliu bank niu deny thiubo ra sira, aliu di complain di thiu sui-e, bank niu deny thiu sai. Sise, hairi 1 lakh, above 1,60,000 kiu misara, aliu district gu scale of finance chiu bambo-e, scale of finance chiubo ra, nang gu charam hai lakh haijiu bamme. Chiusara, piggery ga haijiu, loan haijiu tang pi sui-e, chiubo scale of finance bamme. Sise sai suilu tadlan mirabo de, siri kiu misara sa. Chiudi 1 lakh 60 tang ra, bank niu accept thiukhai sui-e. Housing loan gu lam misara, Wibo se one point something se, guarantor zao makdi lu suibo ma, or it has to be guarantor zao makdi pi suibo, guarantor zao makdi pi suibo. Okay, okay. Nang gu, nang makuat rabo kabak se, aliu gu prime security rabo sise. Sise tu aliu insure di thiu rabo, in case, no, marao lu saini kum sara, nang insurance claim thiu suibo, aliu insure thiu rabo sise tu. Acha, okay, okay. Chiu, chalaneng tu tami ga chaki thiu ne chiu sara, I mean, what are the conditions then? Oh, sise, sa kendi, sa kendi niu din silo, palam ra, aliu bank gu product di katam tam bam sai suijiu cha, aliu khuga ra mortgage si maksai can, suppose Canara Bank ra mortgage si maksai daolabo siniu, tribal gu si sa kendi siniu pam. Okay, interesting question. Cha. Aliu interesting thiubo question ne haise. Aliu palamna diu kan na disra aliu tribal maidung haise, ski kumbo mortgage thiu maksara, de kam maksara aliu loan pi lakge kachiubo aliu bank katam tam gu criteria bamme chiudi no. SBI gu phuiwang matingga, State Bank of India phuiwang matingga, SBI Tribal Plus Home Loan kachiubo loan khat bamme. Cha. Haibo loan haise de chiulo chiusira, nang land mortgage thiura ne patta kaha maidung, tribal area ga survey, nang kahabo area ga tribal maidung leng thiujiu specifically design kathiubo loan ne. Ya. Haiga si employee nang employee nagu salary income nang niu show thiu ngam sai, sise, that is good thing. Sise kui khat de. Siga siniu aliu third party guarantor kumma de aliu lu-e. Cha. Third party guarantor lubo chiubo sin delo chiusira aliu kalujiu ski mortgage thiu mak sai suijiu. Maksai nagu naphungjiu mortgage thiu mak sai suijiu. Third party guarantor, government employee khat kumbo. Nangniu malum kasui mai guarantor khat pine. Siniu loan, sina gu guarantor pine, si, based on that, loan sanction thiune, loan amount haise kalujiu iniu din kami su kumjiu. Check off khai sai 20 lakhs tang pi-e, check off khai maksai 15 lakhs tang aliu loan sanction thiune. Cha. Sijiu, siga siniu documentation pirabo chiu pi sira nagu ITR return kumnia gu kumbo bammi sai si, that is good. Si hanang sai salary certificate kumbo. Cha, or account statement khat bamme, government, wibo third party gu account statement bamme, sidi khat de. And another thing is, kui khat siniu delo chiusai, 30% of loan amount nangniu fixed deposit ga khai ngam sai, khai sai, against that also loan will be sanctioned. Third party guarantor lu mak bi de. Okay. Third party guarantor lu mak bi de wi ga ji khaine, siganiu wi sai suijiu aliu loan di sanction thiune. And that fixed deposit cannot be closed till your loan is closed. Nagu loan haise 15 years katang pirabo-e. Cha. Sibo lungga si wibo fixed deposit jiu khaine, sibo khaibo tingga nagu loan di nang repayment thiu tingga nagu fixed deposit dadi growth thiu bamne, interest ra generate thiu bamne, income ra generate thiu bamne, chiudi you cannot close it until your housing loan is closed. Sisi de. Okay. Wadi document di wajiujiu gu suan makwe, but aliu maidung ra wajiujiu ga approach di thiu mak bi de, haibo kumbo product ra mi wajiu kui bam dade khoi expose thiu pai mak bi. Siniu haikum dadi aliu explore thiu khailo chiujiu, request di thiu khaibo. Okay, thank you. Sa kakimai, maniu khai nimai. Pawan pikhai ye. Oh, i question khat maniu khaine. Hai tu Mudra loan gu lam se dinra dinkhai ni de, chiudi kanu masan siak tu khai nibo. Tu, ya, kazan sina Lovingson tu de, Lovingson Moita, i se financial literacy Crucial Foundation hangga Tamei gu area field coordinator thula tu tien tien bamme NGOs na ran tu bu. Haiboga i nam nam lam ta wangboga akhena question manu wangbo hai Mudra loan di bamme. Agriculture kalo tien tien maidung leng-e, alu rural la bam maidung leng-e, tu dinkhaibo tingga approach wang maidung se katingbo, tampao tampe maidung bo mostly. Ta palu na palu gu interest di loan ni bide. Chiudi palu kena land patta kumbo habo che, palu gu kalo hai phung agu bamme kalo hai tu gu tuju bamme tu lang bamme hai tu gu di ha. Ta bank na, bank dung na din mabo hai tu gu se pageng bam leng document required tu habo, tu tingga palu leng kak kungbo, tuni habo ha de, tu leng wibo kak de, tu di, hai tu bam bidim nalu, silam so, pazai bam la, katam tam palu leng approve thujiubo gu thak bam ma. Ta palu kating mai sai sula age limit di bam ma, tu bise i di kanum san kanibo. Mudra gu lam khoibo tingga age limit se bam kumme, 54 years above ra pidao lak kumme, aliu khuga cha. Ya, haise Tamei lam tu sai sui de SBI tu concentrate thiu bani din nume. Jumpa nang ukasa da, ko na clarify tu nanti ma, alam ga. Ya, Mudra loan ga age limit bamme. Aliu tukhoi Canara Bank gu din sara 18 to 60 years. 18 to 60 years lu masu lu rabo-e. Chiudi up to 50,000 limit tangra. Nang gu branch manager gu decision ga di bamme. Chiubora income certificate kum mana di pilu, pibo-e. Ma above 50 khang misra, ITR sira pageng bam mibo. Oh, non-speaker maidung mic mute thiu khaira din khai ye, tuhai question answer kam bamga, question thiu manai, tuhai aliu gu speaker dung answer thiu bam thiu wan, speaker mai ma mara off thiu khaira din khai ye paliu gu. Mic off. Oh, continue thiu khai. Up to 50,000 ra, niu ITR ha di, tuhoi income certificate kumbo niu branch manager niu consider thiu khai sui sara, sisara branch manager bank na bam de. Chiudi above 50 year misra ITR ra pageng bam mide. Haise se bam de. Chiulu tingkum, chiulu din makum ga tingkum gu ra age limit ra bam de. Chiulu nangliu, aliu khuga reject ta kengbo ramba khat sina. Loan lu ni-e, tu wang de, wang de, degu, haisiniu loan hai lu, hai lu lu jiu, de chiujiu income generate thiura lo, tu plan khat di haga. Project report wadi kasiam makga, wangga loan pilo, tuga tu haiga di aliu decision lo kumbo di wajiu bamme. Siniu plan, everything plan thiu misra, pira pisu ye, sira. Patta kumbo wa kumbo pageng hamlo. Hai, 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 hai. Mudra loan na pageng hai, su si dong sa. Oh. Chiudi aigu plan, aigu project, aina loan project, project ni sa bam sa. Masan lo cha. Hai project like written ga, paper ga thula raokhai bambo se, jasumai tu maha like set up, physically, aiki bam ma, tu set up thukhaibo kabak ki kumbo, thukhai leng, makhui kumbo, makhui bung kumbo, kasiam leng, thukhaibo kumbo, proof bam leng, bam suan leng, bam ma, tu ma di jam ma di tu la. Ai, sira bam san ma di sui, sira new entrepreneurship la kan sui. Si kabak kumbo, beekeeping, piggery, poultry khang misra Mudra lam eng lan ta de, sisira aliu agriculture lam eng tan mine. Agriculture allied lam eng tan mine sise. Mudra sira MSME lam eng ta rabo de. Tura business gu loan lam eng ta rabo de. Maksai katibo dung ra agriculture allied klu, tusra klu din makumjiu 1,60,000 tangra aliu patta pi mak di sui ye, sisi ri ra aliu land mortgage gu rabo-e, sisi gu condition wanglan mira de. Chiu maniu khai ni mai. Para pawan pi kalan ne. Sitra, hai MSME gu si apply thiu kambo, chiusi apply thiu kamaga si, i tamai ga bank mai ra du employee manager mai ti de. Chiu employee ga si paliu si bank ga si ra paliu gu tamai gu chiujiu bank si same sa sui paliu ra kum gu Kaise amount kadibo masi paliu pipad ngam mai si paliu dinbo. Raibo ga sa nang gu project dechiu, nang gu amount dechiujiu le nang apply thiujiu lo? 33 to 45 between nai khaibo. Chai pakhiang sise. Pakhiang ga se. 43 to 45 khang mi sara PMEGP kumbo ra ula ngam lam ne. Startup, MSME si wai sa. Oh, tu, aliu di, aliu paling nara rule sai sui sara cha. Up to 2 crores katang hai collateral free lu sui-e, chiubo ra rule ra bamme. Chiudi aliu bank maidung di above 25 lakhs khang mi sara. Above 25 lakhs khang mi sara aliu collateral hai insist thiu mi mibo bamme chiubo ra, aliu kalu din makumjiu aliu tamai gu, tamai branch mainiu di sisira paliuniu decision lura, proposal ra paliu pick put up thune, chiudi decision ra aliu gu regional office kumbo niu paliu decision lura mbo sa. Chiubo de nang gu haikumbo gu program khang mi sara nang gu collateral security kumbo se, chiuna wibi ra tamibo. Nang de additional security de pisuilo chiubo ga se cha. Sise nang kam maksai 40, above 25 lakhs khang mi nung ra pangpang decision gap ra pangpang pakum bi le. Question khat chat box se wangbo i ken pakhaine. To start up small business loan, small business sura leng loan apply kamboga de gu reason gasu reject thiubo kenglo? Kaise de ma question se? Oh, small business leng, startup leng, loan apply thiuboga de kumbo chiubora, debo criteria khaisara accept thiubo na kenglo, chiu maksai debo criteria tang maksai reject thiubo na kenglo, chiubo lam answer thiu sara, wi hai question gu di tu answer thiu ni sone. Aliu loan proposal wangboga bank nung first decision phuibo se, haigu project se, haibo bamga, suppose example, Kanglatongbi ga haibo project se feasible thiu ma, chiubo aliu decision phuira-e. Chiulu pagu project sabo ga se aliu wi ga se financial parameters keng ma bamme. Project ga se cha, aliu ratio analysis tu kamrabo-e siga se. Current ratio, DSCR, debt service coverage ratio, ratio pajat pajat bamme. Aliu wahina phuilu wang bide hai financial ratio dung se tang maksara reject thiu mirabo-e. Sisiniu project kasiambo nai, nang gu hai project haise kamne chiu padbo gu idea se nai, nang gu project kasiambo se, wise nang gu financial flow, project kasiambo se future financial flow leng aliu siambo chiubo, sise feasible thiu maksara aliu reject thiu, kengna reject thiubo-e. Question maniu khai niu bam ma? Question makge chiude chalad kengkhat i sia dinkhai ni-e, ide nliu gu. Speech ra king khai tingga wi chang wi-e, haikum haise aliu mai mathiu tu educate thiukhaibo, aliu aram maidung pathak ta si makjiu question tu maniu raleng, si makjiu maniu mak bam karen surabo-e, aliu gu question ronna makjiu haikumbo education haise pakak kum pikhai sai wi rabo-e, close Daina niu din bam kumjiu aliu gangga paki palam si mak bide. Aliu apply thiu suibo tu thiulo ma. Haikumbo kengjiu bambo-e. Sa siron makjiu. Iniu cha phuikhaibo ga aliu gu bank dung haise State Bank of India, particularly State Bank of India niu haise Delhi ga State Bank of India niu function thiu bam nai, Imphal ga function thiu bam nai, poina cham mak kungga chi ngao pabo-e. Sigasu Mumbai ga, Delhi, Kolkata ga function thiu bam kumjiu Manipur ga function thiu makbo, thiu cham kamakbo sia ngao pale. Chiusira state government gu direction tu sia bam ma maksai, pagu situation pabam tam tam sai suijiu sikum gu paliu gu function de style de poina tam bibo, tam ju kamakbo bam ma, maksai paliu gu do's and don'ts kasia de kiu bi kungga jira ngaojiu sise i maniu khai san ni-e. Ron makjiu kalu dinmi kumjiu aliu haikumbo gu topic haise pakak khatga aliu rural area ga namga lungbam maidungra aliu kapiu maidung si kamak maidungtu educate thiukhaibo se wichang wi-e chiujiu speaker maidungtu di maichun kawibo din madu khai ni-e. Oh, thank you e. Pao nang encourage thiu mi khaiga. Tuhoi hai apao niu din kabam se state state gu phuiwang matingga functioning tadi yo. Tuhoi aliu North East kumbo phuibo tingga Manipur gu government khulam khuni di criteria kasia kapibo di tam bamme, khoi Assam gu government gu di direction kasia kapibo tam bamme. Khoi Meghalaya gu government gu direction di kasia pibo tam. For example ga, i tuhoi Meghalaya ga bamme chiubo. Meghalaya ga bam tingga khoi Mudra loan kumbo sanction thiubo tingga khoi Mudra loan under SRTO kumjiu aliu pi-e chiubo. SRTO kumbo loan se deleng pilo chiusira, gari ra thinsi bam, chiudi gari ha business kam rane chiusira, gari thinlujiu nang Bolero pickup lulujiu nang business kamlujiu, nagu earning kamlulo chiujiu SRTO loan kumjiu aliu pi-e. SRTO loan pibo tingga kalujiu aliuniu Mudra loan gu aliu guarantor kumbo dedelo aliu khatdi khoi makge, specially in Meghalaya ga. Chiudi no state government gu hangga kabambo RTO khuga siniu assurance certificate kachiubo khat certificate, one page certificate, that is also around 10 lines running-e. Sikumbo assurance certificate khat pidejiu haibo gari haise naliuniu lubo tingga, we will ensure that this vehicle is used for business purpose alone. It will be used for business, registered for business purpose kakhai lejiu yellow plate khai rabo-e chiubo. Sikumbo assurance certificate khat khoilu customer gu KYC kha bammi chiusai chiujiu SRTO se aliuniu assessment di aliuniu kamsuide, aliuniu khasuide khalu chiujiu SRTO loan kumjiu aliu pi-e. Chiudi in Manipur ga kum phuilan matingga SRTO loan pilo chiu khenglan matingga wibo Meghalaya ga same style aliuniu apply thiulan tingga Manipur ga decline thiu-e chiubo chiujiu diu kanlu chiu, state state gu chamai chamai gu area area gu mentality tamtambo maksai state gu implication tamtambo bam saisuijiu functioning dadi pakap kara tamtam di dao dao sune kachiu dadi dintao khaibo. Wide. Chiusira aliu pawan di wi wang mi saisuijiu aliu thainai gu talk haise haigasu chiu loi khaira kam khe. Wa maniu khai nibo di keng bam sune chiu malumme. Chiudi aliudung bankers maidung paliu group di bamme chiu-e, aliu kalu Daina niu dinkhai mi kumjiu paliu chamai makai san bamme chiu-e, siga aliudung paliu pageng bam bambo ting paliutu individually chiujiu contact thiulujiu maniu san leng pageng bam sira se di kamlan khe chiuse dintao khaibo-e. Mathiuna aliudung haibo banking gu pageng bambo haise aliudung avail thiura kamkhai, aliu community as a Liangmai community aliu di haikumbo kawi wibo scheme maksara loan kumra aliu di aliu benefits kathin khaira kamkhai chiuse dintao khaibo-e. Mathiuna di thainai wangkhai maidung mathiuna paliu leng gengbora lotao bam sune chiu malumme. Chiujiu aliudung tuhai program loisuan makga aliudung gu Liangmai Foundation gu aliu executive thiujiu bambo Lungphu khuga vote of thanks leng pikhai-e. Hey, maichun wide. Thainai program hai wichang wibo big achievement chiu ram de. Bank lamsu aliu Liangmai ruang gadi bank lamsu experts dung wanglujiu aniutu din karabo, kati karabo, advice pi karabo, wi suggestion keng pui keng le khai-e. Thank you e. Ai, aniu gu haise thainai wangjiu khai dung ra cha king kam lu de. Cha haka sitang lu makbo maksai, kahao ganiu king kalu mak dung. Maksai pi king hai tu luni mai bam sara aniu recording di kamkhai bambo-e. Hai recording haise aniu Liangmai Foundation gu website ga khaine. liangmaifoundation.in. I chat box gadi kalu khai mibo-e, haiga visit thiu khailo. Da karai ra themasuang gu talk sa makum ram di pakhiangna khai bambo-e. Siden jengniu Liangmai Foundation website di visit thiu khailo, churonna makjiu sibo talk ram di king khailo, khatdi share di thiu khailo, chiu dinkhai lenbo-e. Thank you e speakers dung tu, participants ram tu khang mathiu, khai tam tam lam jao khai kabi mai khang mathiu tu thank you bo ndu khai-e. Khatniu, palam khatniu haibo gu platform pikhai bibo LCFD tu di thank you bo ndu khai lane.